Bueno, vamos a aprender a cambiar el motor de este horno de microondas de la marca Kenmore. El motivo pues es porque no está dando vueltas el plato, entonces es muy sencillo, agarramos el repuesto, aunque no se parezcan físicamente iguales, nada más con que quede bien donde debe de ir. Entonces para eso tenemos que remover la tapadera que traen soldada de fábrica. Con unas pinzas solamente rompemos ahí muy fácil. Ahí tenemos el motorcito, son solamente dos tornillitos y lo vamos a quitar muy fácil. Aquí estamos solamente comparando que sean iguales. Físicamente es más grande el original, pero este queda perfectamente bien. Entonces ya solamente lo ponemos en su posición, lo ponemos los dos tornillos, lo conectamos y la tapadera la vamos a poner ahora amarrada con un tornillo, ya que pues de fábrica tenemos que despegarla y la vamos a voltear para ponerla de esta manera. Con un tornillo ponemos ahí y ya queda bien sellado. Eso Ya es nos, todo. Ponemos el final a esto y saludos.